Iya, terus Tason. Lihat ke Telwali, hadap kita. Lihat ke Telwali dah. Lihat ke Telwali. Telwali lihat tuh. Iya. Sudah ida. Ayo lihat terus. Iya, sekali lagi. Iya, udah. Gabe. Dihamun apa gula di hurian nami? What? Ano tuh? Jolo di buhay jo. Jolo ibu kana sida do ulot tahun asa tabay nakka ulon na marurut sih. Ah. Udah lengkap. Ah, jangan digoyang ya. Udah, opung. Jangan digoyang ya. Ini goyang, jangan digoyang. Itu. Esok kita jadi songonima amang suhu bolon. Maulate ya, Mang. Dison ngarohami pangulani huriamuna ima dinalaw mabuhay ulot tahita sadarion ima di parsarum batuan ni damang nataholong yon. Alani untuk adorang suatu kau dia kau lihat tak. Asa jumulo macolo pasahat tamu tuhami songon hajut panukunani. Iya. Pasahat. Non, jalo no. Iya. Dapat tembang, pangulan urat tak? Iya. Iya, di mana? Setawi jamang. Mula tayo dito hatta, nang di pasaurat ta, di hari nauli di bonok ni hari bagai satikon. Pangulan ni hurian nami, takas do foto hami son dia, ruhut nyaka ulot ta, do ruhut ni huriai di batu pahmuna, lujamuna, dia ka mulai mod di bapa nami di bagai satikon satu, nalahu pengujungnya non. Di batu hami do hami halo jamunai, do rekod ni ulo munai, pola do ti kalau kamu na saluhut na, aka
ulun muna wala mangarikoti aka ulot tadi baga satikon jadi sedani ma dia muna pada linduri nami so ondolan nami ma madok melihat itu muna umma nabu terpesat tami asang dia tercer marsuhut mulai sana mungkin nok kita satu dapat ujukon ulot tadi baga satikon nomor terpesat tami so ondolan betir nami tuah muna saluna pada linduri nami sebut kami mau lihat amang suhu bolon jadi songonima dihamuna suhu bolon gabe mang dison nunga di pasahat tamu tu hami hajut panukunan dohot harbu epir napuran maniar dohot ringgi sitio suara dina manukum mahami tu hamuna amang bona suhu bolon asa dia malak lakna dia mau nokna dia mahatana jala dia mana nidokna takas ma bawoto kamu maulati ma dia muna pangulan hurian amin takas manukun dia ka meroni akan hopar dia ka ada di perhuriyotai di bagas setikot tua muna perhada di hurami raja nami pangulian di hurian nami takas dong di pada baru pamuna di jolini hutat tahun jala di ruas ni huriai nang perjolo di jotu hatta bapa nami ima opuroni di selani mamang neng pototot tama dengan apa setokinani asang giat metong di bagas setikon martamia kamu tomata di bata asang giat mamuyak kanuli mamuyak kanarikan dia kalau tatikyon asa martanya katu mata dia bata mula sana mamuka saat na tapojukon asa bosingkop di bagas adame dohol lasni roha ima lakna ima urokna ima bagwana jali marirona gabi mang maula tema amang suhu bolon anggiak matong marhita katang yang ta songon nedok munai sedi jalo tuhan ma damang nata holongyon sahat tuapuan na di hara sonangan nai atong di sana ni asa tabuhay ma dia ka ulot ta tuang songoni manang ni hamu amang pad nami dison neng manotor mahami bona suhut kami pangulani huria asa tamahami amang manotor asa jumulo manang nang tagading mi las alu-alu damang majolo tua mata di batasi tulu sadai ama anak doho tot di porbadia alu-alu namang tema amang pada nami nunga dia daloko be tu amat tadi batasi tolu sadai atong asa padua halima amang nang tagading mi las alu-alu damang majolo tu sude suru-suruan nasum badiai alu-alu nama maula tema amang nunga dia daloko be tu suru-suruan nasum badiai atong asa patolu hari damang manang nang tagading mi las alu-alu damang majolo tusude ruas ni tuhani nang tusude siluan na torok na liat na lulu alu-alu nama maula tema amang nung adia dolok kabe saluhu na nasa pangiduan nami asa marmula do nauli marmula do nadengkan asa songon ni dok dina tua-tua siacur mula-mula siacur mula topa persirangan ni aik pertemuan ni hosa ai debata do nama nopa martua hita tolma asa sahat alu-aluna sahat hunati nopana ope amang panggol pergosi asa alu-alu damang ma amang marhite godang mula-mula mamang nunga di bekobe di hami godang mula-mulai asa soba ni maduma soba ni nati nompa naing mar soba mahami tua mata raja inata sori pada terluhumi ma tua dopan ni amata namar tua debata atong ban amang di hami godang soba
kobe di hami kutang subay. Nuay peneng mangaliat mahami di puguni alaman napang namartuon. Asa anggia marhite di pudian ni damang nawawalong yamion. Asa tung lihat ak kapanggabian, lihat nang kaparhorasan, tuwag ka ari namang iuti. Bay namang kodang lihat. amang namalo nami nung anibig ko di kami gudang libeti o pwede bagasan tikyon ng Roma kami nalaho son marnalaw masyulupulupan doho po na suhubulunon asabang majo amang di kami gudang naubartusi.
Dinang sikop sa kami Pangulan ni Huria, ima din niya mabuhay ulot dari bagasatikyon. Sonari beya, upasata mi partikan o Tuhan mulate. Maulatin ma, di hamuna perhalarin huri nami. Di mamang, neng romahami, na yang marsoba, tujulo muna. Arang doha tadi nama tu naman dukon, unang ala, udang tidak butuh kamuna, o ditinggal kamuna. Tung nasa oni benar nabutan pasahat kami, aka songon parito atong gimuna, di hamuna perhalarin huri nami. Las mabaran, nang las nang kaparte di muna. So ini masih rona nami, tawang perhalarin huri nami. Mulate. Karo musian nami, neng romahami. Pasato soba-soba nami, tu pangulo dura nami, ba namang udang na tawi-tawi maban. Nung macalas roha nami, di naroha muna marsob manoba Tuhan mi Pangulan ni Huria. Alani imatong las dibek kamuro uhud mardonga kebeng. Anggiat matong tangyang nami tu amat tade bata. Asa anggiat tu akari namang ihuti. Gabi makan ibulan di tangan, sinur nang kapapianan, tu horas na nang hamuna sa lugukna. Songon nama kamula tehon, songon dalan ni soba na pinasa muna tu hami. Songon ni mahata sa kami Pangulan ni Huria mulate. Maulate, itu orang aku situ ini mati. Inama? Amo mau ngejalo. Ino? Oh belum. Jadi songon ni ma amang nama nami. Nang sikopat nami ma ulon namion. Asa baligay doon na hatuban na tiyo, parapat do ang kota panatapan. Asa bed namang madihami si tiyo-tiyo, las pado mo matuha sa hata. Jadi dihita sa sudira salhutna
Nani persangapan nami akan ada tuan huta nang sonia katulang nami asata bege ma jujur ngolu ni na tuan namion. Jujur ngolu na tuan namion opuro ni doli si hotang. Yopung namion opu mangasi si hotang mangalap boru ni rajai boru padang. Toluma anakna dua boru. Ya bapa namion mangalap boru ni rajai boru padang si tumorang. Bapa nami si nomor 2 mangalap boru ni rajai boru tabba. Marhuta mai di Batuanggan. Bapa nami si nomor 3 mangalap mai boru ni raja boru manik. Marhuta mai tong di Batuanggan. Pinopar ni bapa namion natapa adop-adop ima apala dibagas di partikianon 2 ma anakna 5 boru. Ya anak siakangan mangalap boru ni rajai boru si bolon sian suluboya batu sabola sidikalang. Di basa-basa hotu hado di nasida 2 anak sada boru. Ya anak si nomor 2 mangalap boru ni rajai boru sirait sian parapat. Di basa-basa hotu hado di nasida 2 boru. Ya boru siak kangan marhamulian ma tu anak ni abang boru nami marga situmorang sian huta lau gabir. Di basa-basa hotu hado di nasida 2 anak 2 boru. Boru si nomor 2 marhamulian mai tu anak ni abang boru nami marga sinaga sian kota Medan. Di basa-basa hotu hado di nasida sada anak 2 boru. Boru si nomor 3 marhamulian ma tu anak ni amang boru nami marga situmorang sian huta logabir. Di basa-basa hotu hado di nasida 2 anak 2 boru. Boru si nomor 4 marhamulian ma tu anak ni amang boru nami marga situmorang sian lau panggu 3 lingga. Di basa-basa hotu hado di nasida 2 anak sada boru. Ya boru siap pudan marhamulian ma tu anak ni amang boru nami marga si bolon sian pardomuan. Di basa-basa hotu hado di nasida 3 boru. Alai dang dongan na saur matua hape ia amang boru nami marhamulian ma muse tu amang boru nami marga sitanggang. Di basa-basa hotu ma di nasida sada anak. Ia pahopu pangkoran ni bapa namion ima namar goar sironi apala ausa diri mai. Mangalap mai boru ni raja boru pajahitan sian si pahutar onatuka si jabi-jabi. Boru pajahitan di basa-basa hotuhan ma dihami sada boru ima sian au gabe nini. Ia pahopu namion sian boru siak kangan namar goar ima apala lain iba si Joni. Ima nayalakna boru ni dongat tubuh nami sian kota Supul boru matanari. Di basa-basa Honda Sidama sada anak ima sonari gabe kewarna nono ima apala nadi sabola alang boru si Joni. Jadi pengumuman sudah pinopar ni bapa namion anak 2 paromain 2 boru 5 hela onom. Pahopu boru 10 sada. Pahopu bawa 10. Nini sada nono sada. Jadi pengumuman pinopar ni natutu namion ima apala ni padop ta ima apala di bagasa sadarion gabe 30 alu. Songon ima jo jujur ngolu ni natutu namion apala di partikianon. Songan nama nabai sautik nai molotung adong pe akasingir manang na nahop manang na utang siap dohami manang rade dohami nalopatu pahoni iman molotung tumpe
Adong dia kasalan dia kana tutuan namion. Hami sa sudesi anak kapinoparna sang sonia kapo. Sa sudesi luhut mengido maaf majo hami tar lumobi tuhaka donga sahuta nasigano pari naboi pajupang pada Pak Bohi dia ka pakatayon dia ka roha song ni majo hata naboi tarpasatami dujujur ni ngolion mau liate marita sa sudet na mau liate. Memang bahama dahon nate ala percabaran dipuri depe ala hita depo na sutun boy bang non ta jaloy ko percabaran ni asa mardalan akka pada data iya dihita su bolon sa tay majo di donga sa butuhan nami dihita na marharang ke pinopor de putay siguro ulo si hota sa tabi sa marsopahami amang datung na pajuluh kami alai bolu tungpe na hami perjolo mang perpudu amuna arong dohata ni itu mandokon di bijolo na adong si adun dipudi adong si paimaon tungpe songoni pertentor dingnya kaulota marsiora sama badan nang todita soni ma dihita bonasu itu boru bere nang ibebere suang songoni nang di iboto ni bapak uro besok kita roh soni yang kabere nami sini boru nami roh bisa ni roh soni parbusin nami neng mulaan nami ma kudong asuhutun nang di bagas tikyon alulur damang ma ulut tadi bagas tikyon tomat tadi bata silopa isitopa langit dohota no doho na sa isina Maula tu amang lunga dia luloko tu amat tadi bata sagya matutu martinanya mati debata di pasah masa lunak kana uli kana ring dia kaulot tadi tikon asa boy barbungaran do ulon las niroha ulon samar marsarbaton ni bapa nami namarul tu sima alulu damang ma tu amat taraja inatta soribada naliat nalulu Maulati mamang, uluti mamang, luluda mong ma, tupangongkom ini, utat tadi bagas tikyo. Jawab yang bercanda horas. Asa marmula do nauli, marmula do naringkan. Asa sajur mula topa. Pada memang godang mulai-mulai. Marati pak, nunga di bandamang godang mulai-mulai. Asa marsopa kami tomat tadi bata. Asa anggia kira mau tiap ulot tadi bagas tikon. Bana mang godang sobai. Di sana nung di pasah to, soba alu-alu tomat tadi bata. Asa udah tidak mang ma, beda mang ma soba. Asa mar soba habis di tusaluna amat taraja do inatta suripada. Nalia dan lo do pamarita si pamongko mini ulot tadi bagas tikko.
dok kana boruku. Dok dia muna kalek ku salu. Bola tak terlihat lapak mangalia dah sudah. Dia kapino pernida bangun. Dok di hita salu na baru dia sutono. Dero satu orang na tinggal. Lapak mangalia tak sudah itu toh. Iya. Parpasi nami, nama lo nami. Asa dilihat kami. Bapak nami nanya ulangan nami wastikon, bana mangkut dang lihat di. Iya, masuk ke baju lo. Iya, kami kita. Hiro. Luto. Iya. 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 tawo do dang idong luas do na tempat tao. Ali ala ni luas na asa tawo to pahibak ko to. Buri ti satu luara, buri satu sadu. Tapay bang satu son asa siya ka buruta idot tong da. Pajulo to sa. Oh, no marko no sona. Asa masih susuk kami na maramarangi. Bona suhuto di bagas tikop permusik nami na malong. Bana bang gondang na bartesi. Asa masih susuk kami. Manadaw di tikarin ng salpi. Aro kami na marsipitikan. Aro kami na marsi starbato ba mamakpan. Tarsoma. Itu perjalanan. Iyo.
so ni mahurasa di hita. Bonasuton nang masih susuka kita. Nung saang may, bang. Nung saang may? Iya. Sonari, kupasa time itu hamuna. Lain nami, boru nami sa luna. Partikyan no. Perlu dibapaon buhanga benon. Dulu do kahilala. Tapi soni ma. Pasipasian nei jaluat tado sudei. Mama sudu aka kahalana. Oh, lah nabur. Aka Tuhan pe mangaliat dame do di hita salbut aka gelengna. Dame ma di hita salbutna. Butima. Iya. Darah kau mana baik? Oh lo. Oh lo, kita baik. Hidup. Iya. Parajalo hita tong madoko mula ati jamat taribata. Siala wedo tong hita pajupa. Tung pehita marsapu iliu ima nama ngadopado. Ima amata nataha holong yon. Jadi sok kamero tuhamuna. Orang tua nami sasude aka ito kuedaku tu aka paramak tu aka nang naposo rohami tuson peruburu muna naturut berduka cita ima perlauni bapa udon jadi tungsong no peharoro nami Tuhan muraja ni hula-hula nami Oh lo nabur. seanggi ama itabai Tuhan Tuhan aka rezeki asalam baga na hadon aka ulota jadi tungsong tik pehata sian habi boromuna Tuhan ma nama masu-masu hita mau lihat ma Mau lihat.
Akka lekku amang borukku sa luhut na kay botokku. Do akka bire nami sa luhut na. Di siala ulota di barmading ni natutut tadi baga sa tikyon. Di sama kamu do tikki muna. Roma dapat kami akka raja ni hula-hula muna. Takas do di boto kami akka na boru amang boru le. Do itu berjumuna. Maradupok kami akka hula-hula muna. Tadado hamuna akka bangula. Jana si boto adat. Si boto roha. Dang di pasok hamuna. Songoni homu holan tangan marsoba. Di batu pamuna dong. Nakka nanulin tangan munai. Roha muna mana batu bahami. Raja ni hula-hula muna. Tunggukian. Di bagasan ulat di bagasan tikyon. Marbikas mayatong tanawili narigani. Dabotan yakka. No nakka binoparni. Babat tadi bagasan tikyon. Yakka bagabidan para horasani. Di sana ni makana baru. Rohamuna mada betul kami di bagasan tikon mana pada bahami di salima kana baru mulai gorang madi kana baruku do leku saluna asar horon pason hata di matua asa titip do natinoba golang-golang pangarahuna tu soni pe di pasabat kamuna soba-soba muna tu hami song palasor rohanami posbor hami tu atari wata susungkunan nati hamuna akka balos ni nauli na dengan do akka pasubasuna so ni ma sidoro nami do hamuna akka na baru nami do iwoto nami lain nami di sana ni ma di naro hamuna pada paham tatu sahali romahami di laho mana nabi hamuna asa hubit hami gedang andop pe pasah hati bodi ala hita do bonana hita do kucuna hita do tapuna apa musim nami asa di sabi-sabi kami pargelongon nami amur nami na buru nami doa kali nami pargelongon nami sa luna banawang kudang soba-sobe kudang sabi-sabi maju Amar boru
barbere bebere kah kita. Sa tajar situ itu. Nga? Para musik na malo nami. Ano nga si Kop at kaulon nami. Guna ka suhuton di pagkasetik ko na kamang. Pamajo. Sa tabi. Ay, doon na. Iya ka borum itu. Do ibeberem dah. Tu pemang nasa dia pemang dah bol terbaik kami di parkoding ni itu on. Asim mau tu sira. Tong gitu gula mada itu. Malate na bro, malate ma. Piring waktu nak sebar Oh, kau. pasah. Aja pion. Hula-hula sorong lebih baju. Malate mana bro. Sa jalo situ itu. Jadi pagilon nami tu hamuna parkelengon nami. Ulangan nomor mol hamu joon nami dia dong kepentingan ni kawahami hula-hula muna. Taringo akal para pendon hamu rotong surona. Pasuruan nami di hamuna boru bere nang akaila nami. Balik deh. Nga buha, hiruduk ni huwir. Tunga? Tinahang multiyo di batu panuhatan. Baik namang situ tu, las baru mutu hasahatan. Tali, siorang tali na nama, ay dotong. Di tak ada barang lagi. Pinapar dia pukta si hotak si godang ulu. Suang sonima. Pinapar dia pukta si raja uluan. Do amang baru nami setul sadaina. Do dongan nami pada tuga marbu. Robang wakar raja rami. Alan yang Roma, donga tubuh nami, donga sabutuhan nami, pinopang nepung nami, si godang ulu si hotang, do si raja uluan. Boru bere do na baru nami si majuta si tulu sadaina tarlungoy man ang sabarin nami para ma godang panumunumuni. Poparan putang si Raja Loan popatama kami mazo di hasasahata di nabar pengguni alaman poparan pi si Raja Loan nyon makata mita dia nakani Raja Sihani mau lihat jadi itu tuh hamuna suhut angginami Ole nong. rodohani mamering amangon iparsari matuaw non jadi haroro nami tung songoni pesedos niruhan nami rak masuk kami sude law mangot dasi amangon las marohamuna Ole nang olo. sidohonon nami tu hamuna pertanyaan nagomos mahita utuani palagi hamuna suhut akan akon nami ibu dini amangon asal nami tabay tuwat pa makahipason
doa ka rezeki, doa ka malamolonya ka papo sude ipersikolan. Mertangi yang mahita do tua mangon mangido pasu-pasu mamu asa tari ngamu sude aka pasu-pasu dari kononnya mangon. Jadi ingok mamu isinon pasangap puna tuoi. Soni masih dohonok kutua musalu na malate ma. Malate menong. Baru sah macam udang umar pada nami tu kabar pun. Oni pedi haroro nami. Ritik kami di son las marohamu. Songoni dua tu do nang dohoron nami. Binangan si shopping penai rokat itara bunga. Tu sanggar ma pori. Dulu bang masa tua. Asima rohani Tuhan. Tur ma pasarian di pudian Yamangon. Di Hamuna. Tu bisu nama akada danak. Sari matua mana matua. Sodok potar rokap, dapotar rokap maka dihamuna. Saya di patu-patu hama akan narikot ngolumuna. Hika ni akapabay namune. Dusongoni pehatan jepet nau pasahat tami dongambar padamu. Mar cito gamarbun. Las marohamu. Songoni mojo saat nihata tubona acuto madate. Malate Bapak. Ini Karangapunga. Nama lo nami baik magodas tutoran nami asal pasahat tami. Perbuni tangan nami. Baik namang pada nami. Soni pe dia musuh bolon. Ima di partuau ni babat tahun. Songun ketini Karangapunga las marohamu. Ima natar batu terbaik kami. Holanon ditang yang tak angkia batu akar mangihut. Baru tungadong dia keulau di hita paparan puta. Totong sada hita. Asa songon si tua masuk si dohon nami. Asa bagau dina namar halto dulu ko namar robian. Ipa asma mu atong nama jalo. Sok soni mahami hangkim. Nama ngalian. Matutu. Jadi song ni mah, upasahatay matikyon, tuhamu buru nami, bere nami nang buru nami si majutak. Tadahamu. Nang baru. Kami ngaro buru muna, si Hotang, sudi si Rajoluan, besok kami sudi buru bere ibe bere. Jadi si dohonon nami tuhamu nak kaudulan nami, dinarohan madapotok kamu. Songon ima pertahun ni na 2 tahun tung na otik manang sasadian non na tarpato pahami lao mangurupi hamuna ima tarsingot
di permoding ni na tuwa tahun balas marahamuna akka raja nami raja nula nami tangya kamu mata di bata asal tom gawe na nula nami kabur muna dilian hasihaton bararin mga dia kaulan na dinggan asal lebih buyan na benon nami sangat sanilaw madapat kamu akka raja so ni majohatan nami tuhamuna hula nami Maula ate mong bro. Manat. Jadi amang namalo nami. Amin yang Roma madapat hula nami. Asal kamu amang udang na umparto si. Iya. Akaburku. Akaida kutang-kutang kayo. Akaida ku raja. Bagus. Kutang-kutang kamu. Kutang-kutang kamu bari bangna. Iya. Kutang-kutang bari bangna. Topungin nak kaparibakon. Jadi mangidohami tu hamu nak karaja ulah nami. Asa marfusi setok nak kaparibakon tu 2 tahun. Bae macam mangidohan nami tu hamu nak ulah nami. Oh, lor. Jadi amang namalo nami. Sana dong untuk kamu ngomong baru. Sana. Oh, lo, kurang marusi. Iya, neng ro aka geleng tak do aka paribamu asa boto. Jadi ido diamu amang namalo nami. Bang ido rohanami naikon mga dia dohan jalan marfusip ima situ dohan nami on. Asa baik damang maju amang godak kusipi. Tabur. Iya.
gagas. Kami ditaringo dia ka pramasun dia ka ulo tadi bagas tikon. Mana opardusi? Asa rohami. Parusi nami. Neng pasaton nami masabi kajak toka. Raja de waktu berada toka baru nami salu. Namanya mantap. Hutan ada. Dua orang juga boy. Hutan. Iya. Iya hutan. Hutan. Oke. Jabar, ngapiak sudi, ngapiak Buburu, alengkap, bere, alengkap, 9 juta, alengkap, kita nama orang keunga, berita, adong son, bere, dan adong, atong nong simei, sonom mei, ada orang adong, oh ya, Jabar kata jalo kita nama orang ki, ijabuni netu homa atur homei, tiga, ngau di roha. Itu, dong sabaran. Sosati tawa sehatan, adok katamu meniopi asa. Mau nanti mah doa tuh, itu tutu dengan na, iko masih terodo, mulai mah di bapak kuro pani di zodi terodo, dia ka halupone bakatota di bagas tikon, bolo tumpe. Dapur dikinan non, masih panganak kinong termula kamu karaja dengan tubuh. Ditarik dia ka ulotan non, baru dinalahu manopor apa nama tutur ka ululata, iko rapat di zodi itu karajaku. Kami berkorban nami tuh muda saluna, kami calauras. Jalo mas dito emang. Dos baru hatate, tazara mas dito. Amang naman namin. Idok na dua binua penahatan inganan ni buat tio. Bae matungkod na kasahatan di hami las padung ma tu si tio. Diamu baru nami, memang baru nami lain nami doa kebetulan nami. Dia non, tong dolok pejon nami tu amuna, nalabang urupi para hubasta, mengadopi angkat dokter non. Urang dau amu, tinggi lamu jo kami malate. Soni mari amuna, tulang nami padang. Raja nami, raja di tulang. Nungarabo akapartikia dia kanauri ari nareng ganon. Dinalawan mangulang do kaulat tadi bawah tikon. Kupasa tami partiket tahu muna, asal kamu nama seorang muna raja di tulang nami. Tulang sebab sabut padang. Song ini mah apa rasiduli anggiduli namar hamrangki oputua situ orang nah dapat tampil di son. Alang aro juju ni pemorota. Itu jalo baru ya. Oh lo, dah angsa hobi baru. Sudah itu hidup nama bapa mah, dok yang membaik. Iya. Farmasi nami. Gabe mang gabe. Ala nang arang ro. Tulang nami padang. Bana mang panu-panu.
Mau natin tulang na burju. Gabi Di amang bagasan baro. tikyon nung tekas di beri kami aroro muna. Di bagasan haifaso doa mo kerajaan namin katulang kena tulang. Segi emak tua ka arin engro dok dulu tadi bagasan sadarion tua mami berkati asa dilihat dita akas sila seniroha ima siron nami tahu nak katulaku kami jalan horas. Gabi sana horas. Manang nasongod dia pe namar si rupa dok namar si ajar dia kaulonta jelo tatok kamu majo rurang akan ibu muni katulang asa bitu hamin non songod dia mah mengalapati apa ulote songod ini masih ron nami tahu menatulang nami gabi. Mau lihat ya. Jadi mau lihat madi Tuhan. Dinaung sahat kami dipoguni alam mamuno namang baru. Ima ditakas nok kubirik kami amang baru nami berhitau namang baru nami matua. Roham itu tongan ibagas munon dipoguni alam mamunon. Ima sian pak barat. Ison hubok kami amang baru song rudang nami rudang hajagaron. Adong do hatani nama tu nama dokon asa jagar diaka namar hamarangki jagal do diaka namar hula-hula baru lulu hamuma do diaka sadani roha do namar ision eme namar ludu asa namar ludu matong panggabia parhorasa tu hamuna tu katikina nang ro lasong songoni ma do disangkar adong do hatani nama tu nama dokon tu sangkar maporik tu duang masa tua horas mahamu diaka namangula horas nang diaka adol mau lesong soni walang tong bunga dipining na hubok kami song rudang nami adong tong hatani na batua donon nami mai pir harato pining tong ki harato tobu horas matong dihamutot di madingin pir nang tot di matobu lesong oni mamang baru tong dok silit juang amang baru totong bolo songon dihita namasan mangudahon di akan songonon sedani roharo bolo silit juang setigor do jadi bolo tigor do hamu madokon akan kosi jala berjuang hamu di mangudahon akan digani dapok do kasilas ni roha to katikin nang ro ale bolo tung songonon pe tutu ni tulang mo nakaningani las marohan ibadah muna las rohan to dimuna sotung manarita hamuna murtung sonope nabu tarpatupahan namaruduk tu si amang boro nunga benakan ikuhata hon amang boro wah kira-kira amang boro jolo hudiat tekam amang boro Pita mama tulang gundangi asa diletok kamu na rom hamin non kapre keleng muna nang semua tipe kepaberan nabi dosu las rohamuna amang nama nami dunau saat kami dipogu nalaman ni amang boro nama namarapang namar jualon para memang tidak dana pertukuan di nama Tuhan. Mau lihat. Nang Roma memang ada rudang nami baradopon di pinopar ni amang boro nami on. Baik magodang naho partusi.
Baru Alah ada tulang. dinaung rohami itu pugunya lama munau naung baru sehat dohami dana takas du goto hamu do hutanami ima di barat amang baru asata sahat suri akan naudi ke kadadegan takas ma liano nakahatabu da to kabar galingon namion dohot akka pasu-pasu sesuai medo atong amang baru di hasil ni tonggor aja sian hami tulang muna badang narohami sian barat naboy na terpatu pahami amang baru asal lasroh ni badan lasroh ni to dimuna sepulalu ma naboy pasoton nami ulos alani amang baru asa baga ulot tong dosro hamuna di hamoka namari boto namar hamaranggi soni menon nabaru na teong baru jadi perjolo ma tapasahat rupane tubuh ni amang baru namion na bitui Ya, setiap itu laku. Huber rudut ber kalagon. Di hamuna pinoperni babaw. Anak hela parumain pahopu nini isa sudah. Unarong na lewat suruh. tu bebere namion ang tiap ma di budiane amang baru namion ang perjolo marujungon dabok makalas miroha doho tubuh akka gulu-gulu tu akka tikken nengro alai asa bagak berdadan uloson amang namalo bama godang naho partusi perjolo mana kakak pun nahuwoto hami pergelingon namion na binupus nito di namion dua ma tinudohon ni amang baru namion dohon ibotona sada dua ibotona ado alai ana nong ama dua amang baru namion baru junggolu tu anak kon namai sada persako mamat Totok mapasaton nami ulos tukap hapun nami o. Ay magodang na partusi. Mana video dokumentasinya? Iya. Kembali itu tempat masing-masing. Tunggu dulu. Sampai mak godang nawa partusi buat.
kita sudah. Besok kita. Alfiasi itu gotikku. Besok kita. Jala. Oh lo. Besok kita. Permisi untuk kami notu. Ada emang baru akan baru name te naro nadohop. Nasa papa bara. Ada yang dorong so atau kami rapak do sok kami tulang situ mangkor. Upasa maju tu tulang tu mangkor ada emang baru. Gabe. Oh lo. Ayo tulang romaho. Oh lo. Ala tulang narugo, tulang mangihut. Ala isongono pangilon ni tulang onamang baru. Orang takas nan huajari do nakaning dangi. Alai sesuai do hasil tongkor aja hamudu naman tolu. Hata ni tulangon na budari tuhami manang nakaning. Parsako mamotu anak ni amang bormo seda. Parsako mamay tu boru. Asa do soronya sida. Seda ma tu pa upo bangwar. Songoni panggilan na. Tidak bote amang boru. Gabe. Halo. Kembali ke depan. Yo. Kembali ke depan. Kembali ke depan. Selamat besar. Iya. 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 Selamat besar. Halo. Terakhir. Halo. Lihat kemarin tunda, lihat tunda. Lihat tempat. Jadi soalnya mak nong takas nak kaning dua tami perhatian nak kapasu-pasu anggi matutong tamado hita mendok malati tu atau beringal bahasa jala totong upang hidup kami do tanah bertua di bata dubo bima di pinopornya mong baru namion asa tepeng saruma tua dapat akan naudikan ada dengan molo tung lape hang duduluk jumpa ma bisar betong mata nari molo lahong jutaruan jumpa metong balnatio amang baru molo tung semoni nak ang naboy terpatu hami ulot sitoro rabbo siat pangiduan nami lubo mima di pinopar namang baru namion dang ni dan ilosi si berengom di haroro nami do nami asa totong sada hamu dos rohamu di namang gulaho di kadang masa si songono tu namar na dua. Jadi adong do adorang so makatai di penon abakon asa adong do hatan nama tu nama dokon asa namar julak ay namar julak binat tu tabu sudah ini mai aka hata pasu tua mai tu baramuna apa itu maju muna jala bono muna mai tong martonga di jabu iya matu tu asa kejangin na galio sumur bagas galio podar dapat matong di hamu kasih kejang umur dohot yakka si torok pinopar Allah tenang mulati mak dinong sipul upasa hatame ka pasupan dalam di pasu tu hamuna asa sa ni solu tubotian ni tigaras nunga upasa hatame ulos si torok rabu sama tu bang gabian sama tu marhorasat tapi ada tu Kelas ni silih namin kami sudip ngo kumbah kami ni Tuhan. Kami mengidu sudip ngo. Tuhan mau pesakatkan tangan na mentakin gene karina pinampar ni nambru namin terlebih pinampar ni silih namin. Asa biak gawe ke sarima tua panjang umur. Si sekolah na ya teka pande teka pistar. Si menglului gerejo teka dapatan gerejo. Si tuana melawan tua sentekah menggeluh. Asa pesupano lah kita gaduan ibagasan pesta luluati.
rasa pangate kita riah-riah karinana. Dahil padah kumtakin kene, babare nami karina, pinampar ni nambro nami. Pinampar silih namin. Sada kata ke sada ari, pang katang kunday. Mula kami kula-kula namin, denen, bagi mo kasabot sa para kami pada saatin. Oh. Magpasakat kami, olas marambo. Buhay rambo nemo, buhay rezeki, mdakin kene karinana. Gabi tulok. Masih Tuhan Tuhan. Jadi, situ naku igilkin, en tung mango tersengat arat nami pak-pak. Mula pak-pak dah ke, mula laus, bagian itu Tuhan, anak beruna, kena brende nengo lembanen benar. Tulok. As kugugoli bagi asa ulang dan nilembanin na malu istilah kami adat pak-pak. Karena adat pak-pak dua kau si belgahna malu pecahekan all nang de beru. Harus pedalan. Bulan bagian lembanin na malu masalah belgahna ke ngasi dasa. Bagai matulak. Jadi ibu pesakat mendakin kene raja ni perburun nami. Saya masih hitungan Tuhan. Padah mo nasa perselisihin ibremo ukur dami mendakin kene karinana imo so ranangku ranangkin rana tambahan Solong mariguaryo. Songoni ma amang namalo nami nang pasaran kudu semua kami pai magotong no Sada sila pagano mari hamuna, sada sila paubi. Sude pe namat, sada pe namat, sada sude pe namat tanulete. Walang kabilo ja, ulat ta. Jadi Sony mamang baru bahari kita dah baru jo. Adong dorong kening ate itu sian ho benong buru hatata baru aho mana yang rombongan nami baru benong buru hata langsung jalak kono mo magtok kabari bamon oh lagi de sopar napa persanga piho udah ba isi masalah ngomong oh itu gak bisa lah horas. Jadi ilal arhak kamang baru sudah nak kena kata pasu-pasu mau pasat tam yang dia metongani marun amar perbu ini di pinopernya orang baru namanya. Ilal arhak kamang baru barang tapi sudah orang baru. Kata di hamuna saluhuna abu lagi itu sesuai dong kesepakatan tak. Dari dong asa tabo tu. Raja nami raja ni hula-hula. Di bagasat tikyon lungan tung takas kubirin kami. Lasmi rohamuna marudupuk kami aka na pinupus ni todimuno diselani maka tulang na burju do na tulang neng romahami lahu marsoba tuhamuna aka raja di tulang nami dohot tulang roh nami dua kesatikon tupen asasadia karajaku na buitar pesawat tami sobanu soba-soba nami tu hamuna so palasor hamuna akatulaku lasma badan nang partodio muna katulaku dah iya para musim nami neng Roma kami mendapat tunak keraja ni hula-hula nami omba namang godang sobai jelapan
tema di Tuhan. Mula ti menang di persaurat tadi bukan setikon. Tulang na berju. Na tulang na uli lagu. Di bukan setikyon. Dilas ni rohamuna. Mamirang kaulot tadi bukan setikyon. Raja nami hanya betung-atung lasian go roh nami. Di lot tadi bukan setikyon mamirang diarorone kerajai. Di bur raja itu bora sipir ni todi. Aron dot menolo marludu matong kapanggabian. Marludu matong kaparorasan. Di pinopar ni na binubus ni todi mo nakatulang. Jala pirma toki baul-baul mapasalongan. Pirma tutu saluna. Pinopar ni Bapak Namion, imana birusto dimon. Dijelu cuma nang akadalin pangomon. Namaruntu sima akatulak ko na burju. Dot asa tahu tiap kalota, basa tahu saya berarti ketong. Ilalaro, hata pakai mati kemang baru. Alana, saya bertabat-tabat non. Langsung di studio ni mamang baru. Oh lo, ima pasatu kan langsung pita makro. Oh lo kayu ni. Soni mamang baru. Amang nama nami. Tinahin na bol tio binat panuhatan. Jalaban mas dia tio las padomu ma tuhan. Iya. Nami situ morang. Raja nami nungasik kok dia ka. Ulonnya ketulang nami. Tuhami aka perkel lingonna. Di sana ni ma dihamuna hula-hula nami. Baka mo asora muna asarohami meminta. Aka ulota di bagas tik ba mo. So oni mali ta ko pakan situ ama. Nungari jo ang porote ta sakap kita sude. Sanom mahita. Dihita papakan situ ama dopong nami. Langsung oni batulang nai manalu. Tulang mangihu. Sakap kita katulang. Aka raja ni hula-hula nami. Bay namang godok panumun-muni. So kung di matulang na mandan, nakipang dapo.
punya lamang ng unaw na magsangan na magtuwa sa kong pangisinon. Oh, wala. Di wag ka may nakaling manglugo na tulang mo, e may nato magludo. Magludo matong di ako pagkabia para horasan. Ima tu tu. Ako para may piri matong to di mo na paspason na matatibata. Molo piso ko ni pinamalo, tagwag kami nakakanak tulang mo. E may na magludo pagwepir. Last pa ba ni bada muna, uli na ang wanito di mo na. So ko ni hatan pagwepir sa Mau dati gabe jala horas sarado namin. Pinasa ato tulang na imanali. Sotik. Asal berpir dot, asal pasak tulak ko na. Abang baru. Oh, wala. Gabi mga ako ninaringgan. Oras majal gabi dita sa luna. Wala ate tu lang. Amang boro. Ulo pong Kukunin na si Paimaon. Juju si Alusan. Dinasago ka muna to hami. Hula-hula muna si tumorang. Lasro, raja yang boro nami si tumorang. Dohot tami. Madongan ni Alsida. Di kuari mahami nuayang di ajak tikion. Tulang mangiut. Wala po. Jadi ang mga moro. Wala ate. Dinaw sa ormatua. Ni online nami onang boro nami ono pro neon. Nakinihinga rodo hami na kanang tulang mo. Mabuan parbuepir. Songoni nang imeyak ka na walang marludu. Paritian na matong yak ang boro tamata na martua di batang. Martangiyang. Asa dihang muna sa luna. Pinopar niya ang boro nami o tukudian niyari. Marludu marihang muna hagabiyon. Marludu na kamoraon. Marludu na nga sangapon. Ima tu. Asal biasa ni ron natutua ba raja niya ang boro. Pero matutupok ki baul-baul pasalongan. Dia muna sa luna tininggal niya ang boro nami on. Pero mato di muna luzu-luzu mato akada di Panama. Matutu. So ni bahata ni parbuepir dot emenol marludu siyang kami marga madalu. Wala ate tu, wala ate. Wala ate tu lang. 2 anak, 5 boru, 7 lumazon na sida. Ya, Rotson. Rotson. So sinaktingan ni. Iya. Iro, nasaboy ro ditikyon pasangan na dingok masang sinaktingan ni. Yung namin na di ba si Paso, baka mo na upak to si. So ni mang boru. Wala ate. Pasal tu na ima tupahopu pagkawaran. Oh ya, dia para main. Romo para main. Siap tubuhnya anak amang boru dah. Oh, Tahu si mat tubuhnya anak pahopu. do tu di bawah pu. Oh lo, baru saya ada mat pahopu siap boru. Bawah pu siap boru. Tu si.
bong nami. Olate. Ada gadi do waktu nami. Idia para Badu solo. Tujulo mam. Olo. Saya sila paudi dia sila pagaram. Tu kola ko hobe macam sudi pada buta nuli. Tole itu soroso. Ai dia halahi. Abang menakari. Halahi dia. Itu apa yason atau masuk ke rapat do Olo. Sorry do masih dua do. Hama apa CPC. Itu. Pita ma. Saya pindah bakal jual solo kon. So ni mata mana kang baru. Olo. Saya mangalu siya. Olo, hidup Ah, pasti. masuk teman dia jote. Olo. So ni matulang. Pagtikyan ako pasata beso ang. At ino? Olo pun mama. Siya kami margamanalu di bagas sa tikyon. Nabudari tutu. Molo siya kami nunga itotohang muna ulus tulu. Olo pun. Law salani bang guru. Di nahubag kami dua yang ulus na tului. Di toto-toto ni rohang muna nabudari. Law samuma apa yang nabiakan ng guru. Mawala di ba opung na berjudang sa jari dong gopungi. Wama makari brusto ni mon no ang rupani akani popumon. Ang malaho opung na berjudang. Turatur rom masani. Yes do rohana yang manang songod dia be. Bama opung. Boleh hati ang guru. Olo. Jadi abiakan dulu son. Alai Pak Joga. Nerohami. Itu dua anak kon ni lain namion. Olo. Serabi mana sida. Sadabi. Boto. Masuk tu dulu. Masuk tu sana. Mula na malo namin. Asa pasatami ulos na gadjangon. Baik kauma musik na ubarti. Jadi songon imang poro. Alatin po. Ulos na ko tarpat pahami. Ula-ula muna marga manalu. Oleh hati mak. Jadi song-songon ni madia muna bona hasuhuton. Olo. Baribe. Rohamin waing boru ni hula-hula taon di bagas atikyon. Ima di pertikyanon di siala pertuaun ni na 2 tahun. Olo bapak bama. Jalan ini dodo kami turut berduka cita. Ima tutu. Perborhak ni na 2 tahun. Di sialani di patu pahami do di son. Songo gati ilumanetek. Manang nado time marhabok ni roha di bagas atikyon. Mulai pianong na sosadia na pinasa namion ba belgama pinasuna agya ba dihamuna poparan mana pinoparni opuroni dolion agya ba di bagasan ipasok kamuna onggay bana nungabe lawi bana madapoton Tuhan nai disialani ni patupahami songon upload gati ilumane namion agya ba tutu tunadeng kam mapakyamuna tujulan arion asang kia marhita-hita kaluton dipudian ni na 2 ton di bagasan hai pasok kita di sialani donon nami pasok hata di situ 2 nama dokon balgame na tiang di rumah balgama tiang di sobo ngagabe na 2 tuon seugabe mahamuna akan opos mono ma dia muna dong aku pariwen pasat tamu majo nga tapatupai Ya. asa Idea. seganis lah Boru akai toku. maka mulai Romu. tiang Tong tu so. Ya. dah masa sekali yang manongan pasal tamu majo amplop tai amang permusin nami bakamu majo gojang nau partusi pasal tamu jo amplop nanyo
ni hula-hula situ orang. Upasa tayo mau si acara on asa si pulih muna mana si kopi muna. Bodi ma. Proni ho amaroni. Tono di pasaba pakku daw ni lekon tano. Papat ko sebe. Pato du sebe. Alaya sindo hubagor kani nga manguli biaw. So tung marlubulom ho jolo sukud akka ito. Ati dehamet jual ho di sebe na pinukan warisan doy. Hak warisan orang tua. Dah nata surati. Surat ni sebe ni tanopi. Maksud tu sokonon. Akan di berek. Mortanu warisan bodoh ho manuhori bolu di garis itu. Isa kay tono. Isa mulena. Sokoni tubuh di na senta. Setelkan dulu. Baru. Woyo. Sotong itu riat dukok kotu si Poland. Na beruan di dada toko masyarakat do di son amanyarakan sinaga. Kalau nek kujuali jauh lo bisa ni. Tak olah ale tokku. Dah surat ni surat warisan orang tua. Asa takas di betul haber. Bola tema. Suria kaget dan kojol suku unang petutua ko malia dang na arong be ngapa saat hoy. Tadala berek ho alai hak warisan orang tua. Imam ulah tulang tekasna. Sada. Takas do boto. Sapul tolu bulak koordinasi. Ada palu ko pertanyaan ka tutuan. Saksi. Toho. Pungmon. Hamu sudah saya betul. Sapul tolu bulak sa. Atir wa tuan tanyak. Wareo kesi mangasi. Kedua si Johnson. Kati magwari deremi ito. Warsa sadasa. Tuma berek ku si Joshua. Jala tua tanyak. Saya tahu mau tulang aus itu tulang muna semua orang. Alayah mau dokon. Sampai saya tahu nama bersi harus abu kaberek. Do tulah ada ongi. Madau Muhammad Sanau. Makanya buat orang warisani. Suatu lobo-lobo di berek kodlasa. Nangga di sini. Isa una buat manuhor kagelekku. Mulai satu bisa kaget satu tubuh ni. Lekos siapa dah sudah. Marpangidwa. Bertanggung jawab wow. Hak warisan orang tua. Pung na burju. Mula te kurang mo pasaro nami tuwa muna. Di foto pa mo mo siap ka hulos. Ulos taon nami ima ma ulos siap ka bar pertodon ni akan ibu sto di muna. Ma korasyo mata dewata. Asa gajang ma berta gabi. Gajang ma berta horas. Tanyo muna to mata dewata. Asang yak boy marbungaran ni di tangyo kamu na to ka arenang ro. Asabuyan kita balasok kami nauli na rin ka nakapagono niya kabalak. Ditarigo dia ka. Nedok mi tulakku. Posroham tulakku. Pura honok kudi. Jale bengo tonok kudi. Tua ka anggikon. Di selani makaraja nami. Olang paru. Bolo putungan non. Nung say ulat ton. Lau mandapot ton. Ulaun huria. Di sini bahuri hami hamuna do pasa sobadum nami tu hamuna hami tu hamu laku las mabara muna las manang pertodo muna saya sudah saya berkata tanawurari alai bolo tutulang nami opung nami sumadalu ibu kasih nung las roh hamuna mereka kami ka guna permuna neng roh hami mana baru hamuna alai unang manarita hamuna katulaku nak pesi banuna kapau pungosaluna dan sesuai abang kapusin nami Gabe. Mamang godak sebai asal sopa-sopa kami rajoni akahulo nami. Alay dia unak kabaiban nami. Napasarap kita baru perubah kerja di Indonesia. Iya. Hon pertambahan Bapak Susul. Baik, Ais Studio, Fokus. Dan
mama sama di bata tinggi si parona. Di pasu-pasu mantung akan di bata ngamuna. Ibu rumah gue akan namanya met. Saya rumah tua akan saya rumah tua. Alang baru ada kuatan yang betul nama dok. Hiu tu bunga ebeng-ebeng. Hiu tu kakak-kakak bang dakutan ebeng-ebeng. Rodoh maksud bahu maka kebeng. Alang baru. Asih matokan itu Tuhan. Saya itu tinggal nama kanan di bentang kamu tujuannya ron. Oras bangun apa satu ni ipas pahami nama calo. So ini mah atas kami maka situ orang mau lihat ya. Matutu. Merasa Tidak saat itu tulang mana lu? Saya nama kita. Siti tu ni nang baru. Oh ini nama turut di alam. Amang nama lo nami. Gabi bang gabi. Baik mama situ tu ni. Mau lihat ya. Waduh, tujuh teh. Tua-tua saparadatan. Batu hapur, lawipu. Asaroma mamang. Omatik kidri amuna. Sonima, tinggal hopar balok, na tua hopar balok. Ala nung araw Jojo siya po na hasuton. Roma ito sini. Roma ito sini. Ritik kita son. Roma ito sini. Ro pada si. Ro. Sukida. Pertolong kami malate. Dia mugo na hasuton. Nung ngaritik kami di son. Akadong asahuta. Tu pedang son ada na angkwa pelok na ngai son. Nang ison may humna. Jahamuna dei ibuku na tersuraton. Dihamuna bona hasuton. Rodo hami ima ala disyada si taonon namar sahuta. Disyada lasni roh. Disyarani rohani. Otik sesadia. Dan nami mengurupi hamuna. Song mengapusi ilu nama nete. Benomuna me mengurupi hamu. Tuak kana uli. Tuak kana dengkan. Pertua ni na tua-tua tahun. Tu songoni penguan hatan ajet pecak kami dong asau tam. Dong asau tamu. Las marohamu. Dia roro nami. Songoni mojo hata sian hutan legatu. Tetong do kami madok naturuk do berduka cita tu keluarga besar opuroni. Mula pe songonok kami dengan tording na naroh siap batu hapur. Termasuk hopar balok mahami deba. Hula-hula nak keningan. Arisan nak sudin malah. Jadi dihamu peparan yang borkon. Tu saudara marohamu. Tiruhamu ma sifatnya hong boron. Dangolo manokko. Dangolo di toko. Jala hami hopar balok. Ra mulai siya tekon ni banget tinadang borwo. Gumos doon dokonon nami tu hamu pinoparna. Asa dipudian na tulehe na hamu. Molope songonon tipis ni si benon nami unang si benon nami ang berkamuna di haroro nami ma jalahata nami ima ingot tamu si titik si gopa golang-golang pengaruh na tung songonopin na tu pa seguro ma las dironga di hamuna di mahata siya kami sa batu hapur doton pinasahat tu akadongan para ni si Pituama anggota si Pituama baru masih ada sian peparan si Pituama ini nah masuk tu arisani ima natutuon opuronion. Jadi di sialani di apala di partikianon sesuai do anggaran. Nah hubatu pahami ala hurang lengkap do pedison nuai sesuai do anggaran nah lau si pasatan nami anak tuson ngabegak behusurati hami isema nang saha isema na solengkak debe ngabegak behusurati hami. Jadi alani dia muna lain nami manang iboto nami tubuni bangon dangi di bulan Opaton minggu kedua
ada asa disima tapahatus dia keangkaran doh di ibana alanga palatikion ngabe marhajungan asa tapatota di si bolotor lepas na mana sian si pituamai boydo ale mana tahu dia muna kaya nakonna tong dodo hotong muna nadeng gamay jadi alanis di bulan opat minggu kedua isi patapasikop nanaing si patupota tuna per tuauni na tutoda song lima pangidon nami jo tamuna iboto nami lain nami di Bagasan Partikiano jadi ope pasato na tanda uli o pasatay matu hula-hula nami situ morang Jadi so naman ang hatan ni geleng nami sebenarnya monulayon ito na hinang tumbiak dito si tuam lasa hison dolhorok ko tuam na 25 tahun ma ari sa sipituama tekya mutu lekod ito na hinang nangalani itu pre Joshua ati buha adong ari sa sipituama pangitan para serahan ni totok turu tidak moleno na kay tomo akabereon masuk dito jadi asi marwani Tuhan lain akaning asim may tusira togi may tugula ima si Beno ni sipituamay asa sehat mawak ka pinoparin lain nanyon sehat manakay paparin sipituama so ni mahatam sa pesak kali paparin sipituama Oleh ate. Asa upasa tami dia kasih dua di tangan nami baju godang mah. Kami suruh bulun, hata hendak uli naringkan, pas hata yang mati kita. Mau datang mati tu dilulun na benar. Itu. Sasa urut ya kau dota. Di hamuna bona tulang nami. Naing dolan. Raja nami, raja ni itulah. Dos mata hitam, jada dos menang rohata. Rapak masuk mahamuna ke rajaku. Dohot bona ni hari tina bulan. So ni mah biasa tuang muna saluna. Raja ni walolo nami. Kupasata mitik itu muna. Nyon. Itu. Olo, itu? Olo, do hula-hula panguluan ni angkiku, apa Mak Sironi, si Borun, iya, olo pas mati itu bah.
Para musik nami. Ana nunga ro raja ni ulah nami. Bona tulang nami. Dohot bona nyari nami. Bana mang godang panamon. Oh, oke. Tatong tamu ulah ta. Oh, punta. Muliarin adengkan di partikianon nung gawe hami tutol has tu pogon alam muna raja namang buruh imasyak kami bona tulang muna marganeng bulan nung arindig behami di pogon alam muna imana songon nama buan boras si piritondi dohot eme na ulo merlundu oh lopung tangyang nami mantong pamata na martua ni bata asa firma poki bahul-bahul pasalongan firma tondi muna sa luhutna luju-lujuma dalan ni pasamotan matutu asa songon hatani nama tua matuturo horon nami ang baru emen na ulo merlundu totok do hami martangi yang tuang gia tujulan nyari asa merlundu mapanggabean merlundu perhorasan merlundu nang hamoran tupahan ni amata na mertua di bata ima hatanya eme dohot murasi piritondi amang baru maulati raja nami tulang pasatami itu hamuna pasaton tidak bulan iya tidak bulan parnama si bulun di hamuna neon hatani si bolodon awong sira jawlo daw jadi bagi satikyo rohami songo pona nyari jetun songo ni penda di haroro nami las marhan di badan mulas kanang rohani to dimuna songo ni majo si dohono kutu hamuna saluhna jela awarong si dohono kutong arana hami mak pangolian sian amaroni jadi sekalian mahamin masang lima asik ate nada ate mak hirar perdalan ni ulas subege kita koraja tolu do jadi dalam ni ulasan iban nak siapa nak nyartu sama kesehatan nyon alaima do ulah-ulah tinabunan do ulah-ulah pengulis sa siro bapak siro ni kanino aduh suruh hatta Jesoni matulang, tulak na burju. Di siya lapandokan niya ka na tulak karupa ni. Ditaringo dia ka ulusi. Sabu kuma, tulang.
Jadi songo dia tu tahu duti mulot tak. Songo pertording nulot tak dari sadarion ima hapi akan dulus mati. Olo. Jadi ada tulu dosa kami bona tulang guna warga ninggolan inna rohanami hami mamiak ko namang guru. Nauli na rin ka. Sadamanya di rohanami ngonon persagoman tu anak. Anak ni amang guru nami nong marujungon. Olo. Persagoman tu anak. Sadama musay persagoman tu boru. Persagoman tu boru. Asa tatangion. Las tu sombana si den narohan kami. Maju tu jolo. Iya. Si Raja Deda si Raja Dapati. Gawe mang gawe. Na mga lodoho mga lusi jalan amalo mga lapati. Mauli aja mang. Di na maberat ulus mahami tu baru namin ang tubere namion. Baik kamu mahusi na partusi. Dua sida mah langsung usai pasar. Asal langsung usai lihat. Datu lagi mah pas satu dah. Oh itu. Jadi songo ni badi hauna. Di liga-liga pertuturan nabi pas satu batik iku pas satu itu. Kima tutu. Ojei dalam sang dalam ni pasu-pasu. Si persahatan nami tu hamuna siap donan nyari. Saya mau tu amaroni. Saya mau tu udana. Saya mau tu nasi yang nomor tubuh. Aboy. Oh. Songo dia pengaturin na tulangi. Radio do hamin na tulang. Iya, masuk tu jolo. Pita godangi. Ba namang perumsi nami. Jajak Messi. Ido. Lanjut tuh ma, opung. Si Roni. Songonon mamusena. Saya mau tu Amaroni. amaroni. Tu opung. Ido. Saya muse. Tu boru. Oh lo, masuk. Lanjut ma, tulang. Nabi Raja Namang Buru. Olah teh Raja Nabi. Nung atong takas badi pasahat tami ulus situr rabu ulus naganjang nong ape tu abaramuna. Sorsoron nami masongon hatani nama tua jala totong di tangya ko kami tu debata. Asa anggiat tujulan nariot tutu. Dapat silas ni roha di pudian Namang Buru nami na tua-tua nang tahaholong yon. Arong do hatani nama tua nama dok Amang Buru nami. Asa horboni si buluon di balian do marjapalan di pudian Namang Buru nong jumolo baru junggoluon tu dia pihasida mangalak kadapot persaulian jala totong dapat pasamotan. Oh lo, iya betul tulang. Asa MS ibe batua perlinggoman di Siborok di batado silihot tua saluhut na mahita di Parorot. Siborok di Namang Buru. Karyaku nunga uli jala lehet di batu hamuna hobar dia kebaradatan nih di sana nih mah neng Roma hami lawan marsob batu hamuna kerajaan nami bospe menang nasong dia kerjaku nabutar pasatami las mabaran nang partai domuna rajaku bakau ma urura muna sangoni wis nami par musi nami neng Roma hami mana berapa raja nulola nami mana mang gudang na partisi. Ya boleh tolong penjelo.
Ditidik ni rohamuna maradopok kami raja ni hula-hula muna. Dang di palos samu hami hape songonon. Alai merdalan dohamuna pasato sombani humuna tuhami. Sasongon hatani nama tua nama dokon. Nihutur dakka-dakka madik gebeng-gebeng. Nunga disompah hamu hami merhite musik na pinatu pada mamarenta. Jalahut berbunga-bunga tangan nami mardongak kepeng. Raja ni amang boru. Sasotong mahay martangiang. Tujulan nyari di batama nama nupak di batama nama isir sero tuhamuna. Sibok boti mahami amang boru. Mau lihat pola dope alisan nami tulang. Salah. Iya, atong bola songoni masih ditun kita teh. Jalo mang boru. Tulang nama jalo. Amang parte nami sa tinahong wal tio binatu panuhatan. Bamba di hami gondang si tio las padomo matu hasahatan. Songoni udah si pata dah. Orang tu puiba marga sirat, marga nenggulan. Mula tayo mariho. Nomor 1 simak. Dihamuna hula-hula nami, hula-hula pangulian ni bapa nami, ima angin ni bapa nami. Tapa dohong mani. Roma amu raja nami. Kasih sama kesal tamuna. Menoleh merluka versi cerita dia tulang. Raja ni hulu-hulu nami nong tekas samuna saat tutup ni alaman namion ima di parsa rumah tuan ni bapak nami na tahulong di bangsa tikyon mau lihat ma di haroromuna akka raja nami raja ni hulu-hula sino boti hami be gabi Rohami madapotok kamuna ima di pertua ni amang baru namion di marhite honi jauh hamu mahami hula-hula kemudian jan namar hamaranggi namang baru namion jadi tusongoni be raja namang baru di haroro nami ima songon huti-huti ni nak tulang muna nak namar luntu do poras pir siang dia matujulan non sebar lutu mo dia mo panggabi parorasa pas-pason na mata di bata jupanan di dua dapat na kinalahan songoni nang akong poras pir nak firma to di muna wala nyo sa tujulan non tasoni ko raja namang baru berkitin nami lama dapat kamu songon huti-huti ni akan tulang muna mau lihat mak una asal nong pada 25 ulis nuk kami ang raja ni hula-hula terus kamu mana ko bartoka pada data di bagas tikon so ni man ayo taruh ko kami katulang jadi mau lihat nang baru Malati marituan, malati maripungan nomor habut miroa. Jari nauli jari neng ganon pernah kod mata nyaron. Saya ingin matunak ko mapersilup per gabian di hamuna tuar na menghuton. Disok kami jong sian hula-hula na maranggi marga manik. Matan marga manik no hata orda wow marga paseri udah selawi pun. Dah. Sarupa dua mangis ni marata. Bolo idapot to niba ni ha. Maliate ma ito, rodo jujum suami hula-hula marga manik. Tung sono piharo nami
marpapeno mau di situasi dan nampain. Sanggia matuarane mangihut boy songonon. Songonok kami itu dapat tolong itu. Songoni majo song bebon ni hami ulam nak kain boras pir. Sepir mapok itu tu baubal pasalongan. Pir matur di muna itu nasa hasuton luju-luju ma jalan di pasamotan. Matu itu tulang. Memang bro tama sak kami. Oh lo. Tu berena memang ibotoni berena. Iya. Tang saja tu. Lo maju, isok maju. Maksud tu baca persiapan motong isok. Sa unang dulu. Isok kamu so, maju. Ah, ya oke. Jadi sesudah pakateot tadi Tonggaraja ala dulu do ulos. Oh lo. Naik raja nang baru amu ngapain apa akan. Tole ma. Takas doon ang dijulo muna. Na binusutot dimi kabirimi. Ay nga ibo to horai. Na tu baru masih ada. Dino tu baru tamba. No mapinopar na. Oh lo. Baru tu angki kuma sada. Iya. Dino terus so. Iya. Baru tibotok ko masih ada. Roy so ito. Iya. Roy to, iyo. Dia lain. Terus maruha. Nang muso ni. Len halo na di sa. Iyo. Ngasih kok bihami. Ito lang. Ito ho mga peyo. Yan, halak nang. Oh lo. Kita mah musik. Jadi mulai tema sada dua tolu. Jadi amang namalo nami. Gabe tulak gabe. Kami naing rumah kami madapoton pergelingon nami. Pasaton lulus. Asabay dang majo udang na hobar. Lanjut tuma. Tulang nama. Hula-hulai. Manik. Mga pinulo sa mami tiburburot namin pagkamu man aborsi. Raja nami. Tumbuk mo lihat dong. Nabutar pasatami itu hamuna akar raja ni hulu-hulu nami. Di sana ni makarajaku neng rumah kami. Pasahaton soba-soba nami itu hamuna. Hamuna zaluhun akar raja ni hulu-hulu nami. Asa siap mau nak karajaku. Gak bisa orang. Barang si nami. Barang godang nomor tujuh. Iya. Boy, kita gitu loh. Kita nih. Iya. Pak. Iya. Semangat kita semangat. Selesai nama.
katulang. Aduh saya muna dong, balah timak. Ayo, satu tin orang pun. Jadi melihat matutu raja nang baru kami penungat mulat rohanami dari ida matutu jalatan dado hamara ni raja rohamu ada betok kami hula-hula muna tangan marsoba di bek kamu marbo bunga tangan nami jalani raja nang baru sudi nai martang yang doha itu mata di bata anggia di pas-pas mata di bata lamu siha nang pengsar matua gabe kanan ni hula muna asana gabe boy muse ubaga siani penomuna lamar depon. Amin, amin tulang. Jadi tarsongoni majo hata hamadati sak kami hula-hula muna Tuhan muna raja nang Maula tema, sera ada mamu. Maula tema, atong bolos songoni karajakku. Kamu dulu menutupi koloton. Bacar masih titui. Amang nama lo nami. Neng saya nama ulang nami on. Gabi Sekami akau nama. berkata ba. Gabi tulang. Jadi asa tinahin na mual tiyo ina itu panuhatan. Baru mu badamu magodang seperti jelas. Baru muda Mau lihat. Iya. Kau coba korajo dulu pengulian dia ke anak tong. Saat sebentuk kawan. Jadi salpu sibolokan. Dia muna hula-hula parsiat. Sirait. Sirait. Giting. Situmora. Manalu. Song-songanima hula-hula sudah cukut. Huta Barat. Huta Barat udah besar rai. Baru hula-hula sudah cukut. Panjaitan. Dinarohami hula-hula muna. Sirait do yak. Oh, lu tulang. Boru kudison do kami ibebere do bere.
Uber kami do di bagas hatikor jalan di haroro nami. Lau subuh kami do eme naulu merludu. Sanggiap matok merludu diamu parhorasan merludu manang pasarian ro. Sokoni nang di hasol mau. Di bagas hatikor. Las ala nama mering waktu mahita. Olom. Dibagi setikyon sesuai dohot Togor Raja Nabuderi nian anggo lusot siap persiaon udang do alai ala nunga sokoni behoroa dia kasatikyo set tujulanon akadalan nau lima asakai bubui tabbana calon tolong masih kami mau lihat itu lah ya perdalan de tudo sokonot budi tam masih zaran-zaran gabe sada maya palak-palakku iya maju lasiat doro aku saya mertabat ma akka uli tujulanon unang benyar yakan na sokonon na boy kita mestadak kelan tuburu alai saya rohani hola didok helakol mate na muna torsepak sipak ko budar uhaman na itu jale hutang kasih do burkot danga dong ko di donga balige darong na marhiteon dang maredat pokoknya itu pas itu ngolum di pagartuan ingot mana dua-dua jalan mulutung roh tuson baik ko dalanan mudo jabu nami anggo sonari hulala tang bu idope ala naku dako bisi pikiran muna jadi songoni pe ulos si pasaton nami tuborukku do tupapuku koma pasato tupaupanon las maroham dang tipis na berengom dalan nitang yang nami doon ang giat diuloy Tuhan pasu-pasu na siya ni manay Tuhan muna so kanima nang tupapuku ipur-ipur bagorak man isurok so kanima jo hata siya na so kanima pisa nakisada sa danay dua matolak ko nama lokpi masada kan ola ate lebih masa ada iman atau bapoy jadi amma tu nawar-nawar nanti asa aku pasatan sama jadi soni me itu adalah las maruham helada di haroro nami di bagas tikyok kula hulam soni majo perdalan niulus tarpatu pahami di bagas tikyok malah itu lah pitap bal magodang itu permisi nami nako paralana ulusan nami helaku do boru jadi salpu tu giting nang rogiting kan semua orang mah Asto di bota hami ang baru sesudo hasil Togor Raja di soal ngarohami hula-hula situ orang ala terlubomi ma di baru kono di helakku ala atau natutuan na bodari di hasil di Togor Raja tuh Pangiduan nami sada mo to hela nami do boru nami sada mo to anak ni amang boru kunong modingon na sada nai mamong se tu boru na Sokon lima pangiduan nami amang boru gabi bang gabi wah kira-kira maju betul dulu dapat dulu datang sokon na biasa ima Roma tu sokon hubungan bulat tu tempat iya pita magodang ini tejong bro amang pada nami pasal terpulo semua itu hela nami odok tu kaburu nami lubobi ma di binopar ni amang boru nami tuon Baik ma godang na partusi.
Sono semangat bayun. Dulu na namin manalo. Jadi so ni mak amang boro. Wala. Langsung mahubuhi ay makatayon namin ang boro sa lima kalusi mah no. Wala. Jadi so ni mak dihamu dihela namin di boro namin. Tong do songonan ni do dongan yang kaning-kaning boro tuk songono pinabuhi tarpatu pahami ulos nagajang. Arong do hatan na batu na madokon. Gajang berita gawe gajang berita horas tuak katikinan ang ro. Marhiteon ulos ima nabok madihamu kabang gawian. Di dia bemang marhuta say sinur kapapanam muna tuhi pas nama hatol mau tu bisu na dia kabar sekolah horas ma nang dihida. Ini betul terang. Na woi terbaik kami asa hatan na betu mana dohoron name asalnya metong bagawi tu mudal si daruan ari mu matong gawe tung takas doh berek kami hamu marsi palolo. Matu tu. Nanti kok kujur matu julu ni tabian mana tu dia biamu marhuta saya jamok ma dia kabar selian. Silo yang baru. Pasal tayo ma tumanalu. Olo telah. Parjolo sahali mandong oleh atro hami tamat nomor 2 di bata. Alau dapat tami dua mu di bagasan sedani roha. Lubobi hamuna akan nomor dua tubuh. Arok kubereng nasi lawi pulau Rabong sekitar natahe kecamatan Tiga Lingga dok sepan nempu. Olo telah. Bertua mamu magulau nak kasih muna. Amin. Salam di basada Tuhan ima roha di hamuna keluarga sehotang segurang unsalukna. Olo. Amang boru nakiningan nunggu di pasar tami parbuepir dot emen oleh lundu. Firman topoki baul-baul pasalongan. Pirton di mina saluna lucu-lucu mah dalam di panah motor. Matu tu. Naung tangatai na budari ang boro si anak kasalay rohata. Ia ulo sifat kon nami ulah-ulah mo naman dalu. Arong tulu di son. Jala. Tak kami sebenarnya natal mga leon. Ido bagi dok muda ang boro. Olo. Alani. Siya kami ulah-ulah manalu. Ba pasaton nai mo basada ma tua mang boro nami na boro nami dia na boro ang boro. So, asa wapet kami luson, bayan musik na bagagi. Dinawag ko sa tami ulo sa kapanggabi di baga sa tikyon. Ditangyo tuhat tama-tama katangyang tatujulan ni Ron. Dawag madihamuna ang kapabagan alomak. Doot matangwal na tiyo. Lumubi din na tinggal ni Lenami o puro ni Dolion. So kung natutuwa marahonon namin, habang masitabi-tabi sa tumukulan ni Rumagorga. Dihamuna suli na ka pinopar niyang boro namin. Tumamu dihamuna anak si Bartahi. Doot boro na bisuk maroha. Matutu. Asal lumak masih dijuang lumak sewinabuan. Di seluhuna kapinopar yang baru namion. Horas mana tinggal di huta. Songoni nang di pangaratuan. Matutu. Saat solu tinugu tu bortean. Leleng ma ito saluna mangolu. Saat gabe, saat tu parorasa. Matutu. Songoni ba atas kami raja nang baru mulate ba. Maulate katulang. Tu hula-hula to barat. Ala dotong do diliau di te bagasan ipason. Tulumobi namin ni Satuani, buhay tampak tayo mesonang, muli na sugot sa tuba sa tikyon. Nasongonido raja ni Mang Buru. Olo tulang olo. Roro hami hula-hula muna siapa jaitan. Olo. Ima hula-hula siyan si Majukot. Olo tulang. Songon hatta sina udari do dilos ni hatta. Olo tulang ko. Tolu do ulos. Ima tutu. Jari ado nak subas hatami uloson. Tu songod dia pennon hafal di uloson mga tipis las maro hamuna majalo nate. Olo. Jadi amang namalo nami. Naik pasaton ulos mahami. Tu jolo-jolo tong helami. Oh. Gabi. Songodom ma raja nang buru hasatan ulos nalabat kon nami. Maulate. Saya mo tu hela nami. Bola. Lawas aton ulus mahami tuan akon nami benda mang ma godang na pertusi.
Oke. Ulus na boy tarpoto bahami. Asimat tong rohani Tuhan. Mari tetap yang nami. Gajang matong barita gabi. Gajang barita horas di hamuna. Turlumboy ma ibinok perni netutoton. Amin, amin tulang. Songon hata situ itu ada sonon nami. Balik tang mabagabi nadina tawuan. Arimu magabi. Kuberek kami do hamu nemas palolowan. Matutu. Pinatikun hujur mari to bintapian. Tu dia bemangalakka. Yanakon ni netutoton. Setu simat tong garuk dabo tapar saulian. Matutu. Sahak-sahak ni solo masa tubotian. Leleng mahiratong mangulu. Matong ibas bahasa Tuhan. Matutu. Gabi masalah horas pasatay ma Tuhan maso Tuhan. Sohon dorong nama sohon hati nama Tuhan nama dokon asa bagot do nomor halto dulu dong penaburian mahoras sami seluna majalo pasu-pasu sak kamuna raja di hulu nami sohoni ma di hamuna hulu nami nama ngalian di sana ni mereka raja nami neng romahan manoba-noba hamuna karaja di hulu nami dua setikion beda pasir serda mong ma perjotong ni raja permisi nami banawang asal batok kami karaja di hulu nami sana perjolo bawa perjalanan kesan bawa kitang-kitang makatulaku nabu tarpasatan mi so si pala serohanya karajani kaula-ula nami saluhuna dia kaparsabaran doa kasoba-soba nami karaja nami nasusai di sanggiak ma mamita mamasuk matari bata dia kari nauli karena dengan dia kari marsuhut boy patu pon nami akan leke sianon tarlu boy ma doa ka si tonggi matong parne bata di tanah marululu buru so ini masih dono nabi tuamuna raja di ululu nami saluhuna orang bro asal terang sikau along sikau be Muhammad sian hamudok ka raja ido bolong masa hatu nak pangujung ina kulutta ima masih dono nami karajaku gaya misal horas
amang namalo nami dinong 10 pasaton ulos jala sahatu hasahatanna alaya sa marutung mon di bagasan las miroha paima sitio-tio las padoma tu hasahatan. Tahu di Mamusen, di hamuna mambaru nami, si Matuani baru, si Tumorang, sinaga si Polo, si Tanggang, Tabang, Tepul, Bancin Berutu, asaroh muna kerajaan Imang Baru. Si Matuani baru, markas Tumorang, si Pituama, nungarin din be Amisod. Ya be, melatih. Raja nami, raja ni ula-ula, ibaga sa pertikyanan bertuk setengah di parjong-jong nami, maradopur kerajaan. Bama bayar setengah major dikira. Oh loh. Raja nami. Ison arang di kami sang ketini keras bunga nami. Dalam nami mengurubi tangan di raja. Raja nami dia nama tua dangan di gudang na. Iben nanyakan dangan di otik na iben tininggal. Tungi do bena buri tarpatu kami akka pargel ngomong sibitu. Oh loh mengkori. Raja nami dia nama tua. Martami yang merajai tujuan diarion. Asagabi mana niuda situ mana pinan turas nak kahadul mau. Oh lo. Bolo dong kau ulan nami raja nami. Asabui ulle cara berenami pakapuk kamu kau ulan nami. Songani ma atas yak kami si Pidua ma Tumorang. Akata bayawa. Misian si Matuani Boru marga sinaga. Akka raja hula-hula nami tumpe songon noeng parjong-jong nami. Torok sopiga kami aka parkeleng muna marga sinaga. Ima johoro tinggi. Naboy torok nami songonon. Songon di tangan nami na mangurubi hamuak karajay hula-hula nami. Wala tumpe sosadian non. Si jaman ni tangan nami songon na mangurubi hamuna hula-hula nami. Lasma rohani badam muna. Lasma nang rohani patodium muna. Songon hatani nama dua asa si titi golang pengarahu na otik peso sadian non naboy si zaman tahun naik lasma rohani bayaran lasma rohani mona mati Ido tutu ihamu hula-hula nami markasi hotang mau natin ang guru rohami siya markasi tangkang Songo si Matuani Boru. Ay dia anak budo parmaiku. So kamu son. Oh lo, iya. Jadi ho anak budo parmaiku. Rohami so nak kasih Matuan. Lau menghadapi i pasar Batuan ni hula-hula iyo itaon. Jadi tung so torok sopi ga pehami so nakka. Kita namar dongat tu wangi do to parmain. Ba unang pala songon nama narita hoda. Ay holan terus pikir kita nungani son, aja itu songon dia penong songon membantu tangamuna pas gula 1 kilo, balas marohan di badar ras marohan itu di musotung manari tahamuda do, song ni sudah kau hula-hulaku markas si otang dah, awur marmu dau. Oh lo nabur. Songoni mari ho udah, son rodohani akas Matuan yang udah, jadi raku tu jolo yang udah. Sian nadu ada, semua orang nadu ada. Saya nadu kami. Jadi amang nama lo nami. Isok bang. Jadi nama tua taburin nasi bau nasi nompur. Bolo binain marong kepiri. Tabur kami manotor pasato sat tenai mot teraja ni ulah-ulah bolo buci nai arang-arang dairi. Mana mang oton. Dapat tu nama.
na song katani na matua. Siti masih opa gulang-gulang pengarau na bertusuni pe raja nami. Saya tuat na mangguk yak kapas-pasuna. Alate, nasa ada kabar apa kamu nak raja ni amang borokku? Sada kamanda. Abu lusan nami. Setawi dah ada raja kuda, raja kusina hula-hula kuda una. Setawi, ale hula ni 10 tak kamang borote. Baik mak. Oh itu teh. Aso ni mak. Mama perjabara tu amang borotap padahal mak. Siapa lupa. Iya. Bertusoni pa kaparjabana karaja kuda kamang baru raja ni mang baru dah kita do namang ulahoni kita do namang alaksahoni olo iya masih kok be mangkat iya tajalo mana amang barustitui par musik nami asa tak tahu weltio tabat panuhatan para masihstitui las baru mutu asa amang baru sudah tinggal sauti soalan di surat. Jadi si matua diberikan dua. Iya, satu naik. Situ orang. Amang baru situ orang. Dua, iya kan ini naik kan? Kan pasti kan ada. Patu bangsa nih. Dan Nusara. Orang telubangi dulu kami akar aja nang. Anak kami lagi pasti tahu namun dang. Nah dia. Air kinata si Mas. Kami Pak, raja nami. Iya. Lanjut teman, para musik nami. Soni masih ada siapa kata payah masa satu pagulun Uria dihamuna tulang nami padang doh dihamuna saluhuna hula-hula nami situ morang ida padang asa rohamu tuson keraja nami asa talajuto nakaulota sesuai do ke siapa kata nami padang orang bro sesuai dohon siapa kata dia kapak kata do tulang bapak sisi kap kadang kadang nat na budaya sonot do hay marulan ke pasaton nami do ada pak ini na tulak itu tuhami ka pinoperni na pinusto dimo jadi saya mah kerajaku raja ni tulang dina orang malu hami dia kamangulau ni dia ada pak kerajaku raja ni tulang marpamati rohan apus tulakku ada tu marupuk kami akan pinusto dimo jadi ho di honwan anakku si Roni pasahak maon tuopungmu halaki ben nama katahu ni olo cakajo tukok ni abi makatahu dah olo pasama no bat jur tapuk ni ya sajo bat so ni ada dihamuna tulang nami pada di bagasa tikyon sesudah nung tahatai di ada pak paki tulang na burju di jari-jari huru hami akka pinaperne berusto dimon di somma pasaton nami debatir nami mana nasong depe ada pak paki nada sepatu ni tulang itu hami tulaku ajari hami una polos hami dewi mauto alna pason tu sosedi be tulakuon sobani umnya ka pinaperne na pinubusni todimon ka pinaparna otik suhatan kurang sepujion asa adong do hatani nama tu mandokon asa titin na tinopa golang-golang pangarahuna tungsong onope so baduna de beter nami tu hamuna di bagas tukot di mga dopon ada baki tolakku na burju pada amate de batama pasahat tersariu na akka pasipasuna iya setabi jatulakku lupa nak kesama mata di surat so ni mah di tulang nami tulang robot batulakku marpang ajumah mo dihabi aturan na yan nagkaning saru para pak malaikat dunia so pambawa niya kalulusi alay so ni ba harus kesibukan omma pambawa ni ulos las maruham opung na burjudah iya kami lembah be anak beru nami nai marga seketang
Jadi kami mengido mendahi Tuhan. Beak gabe sarma tua mau ke karinana. Nah, sehat-sehat. Asalot aremben kaduan. Pengarih-ngarihan nami ke anak guru nami. Ulang ke magin-magin. Ni perlaus. Ni kelak bayoen. Jadi ku kerteng lebih. Bagai perkerting pingganen mo. Pasupa beritan dene. Bengis-bengis ke mi jolo nyaren sehat-sehat. Ndatus beritan de. Beak gabe sarma tua. Oda neke identen ni lembak. Sehat-sehat ke karimana. Pinempar ni kalak bayen. Juah-juah banta karina. Oh, lo tulang. Bagasan sidaren, ngaku calo kami lembana. Kalau kita adat pak, dua ngo adat sembelgahna. Kalau pecahekan imo olus ning inang ni beru. Kalau keliahan bagian permeninggal ni sini namen, en mau lembanina. Kalau bahasa ke buka ombun ni. Nah, jadi saya tak kesudah ke melo aturan lakin adat pak ya, en dekat merembah manu mau kain pangan. Tapi karena ada tebaen ikan mau kembah kami Allah. Pak, nang pe ikan yang diskan manuk pe ikan men. Oh, lo tulaku. Jadi pan kene monan pangane sehat-sehat ke biak gabi sarima tua senaso mepo diari orane kita deni lembah. Kalau kin kesalahan empung ta orang tua terhadap kita bergula-gula. Senaso mepo diari pati mi tanah mi terbang mi langit si mendena meroh banta meraduna. Oh, lo tulaku. Kata aku biasa te juah banta karina. Mulate tulang. Udah secara saruhan dia menyokut sini. Lamarin yang buron asa huga. Kusti do sisa lompona? Oh. Asa usiga isina. Ido teh. Jadi songoni mak. Deh. Iya. Lengkap. Jadi 50. Setiap dia tolak kuda. Usi sarupa do ison do disa. Songoni dison. Tarak donang disa. Ino? Jadi semaruh hatta yang buru. Bolo tupe kusi. Natinop pa ni pamaretay. Aka siring rin ito suare ka rajaku oma kusi. Ya bicara orang. Iya. Ang bro. Terus kamu. Soalnya mak lanjut. Jadi sian nasobal tabak sebetulnya ditiki di ngulu nih di pertuan nih naporo nami kami mah dibuli jadi ala ngasih kop siak kami nak kaneng ala di budi nami mamu saya situ orang pas tamu malang satu situ orang musa soalnya mana soal tabak asa harus kop masih kop kamu tuh asa wajah ini jual pun dah dong iya asa wajah ini jual dong setai bina husing ada panggil kamu dong husing apa itu marang nabu HP akka pasti tu datanggi ikut igilomu do lah untuk jadi berarti pak abang buru tulangmu itu tuh langsung masih tusan doa hari itu rohku dia nang baru pas satu itu aku Cina jadi buka mau bungi yang baru teh Cina ngai pas HP itu siap mah bungai semua ni mak tahu mati mana dia mana tulang nami apa ada dong tu ni akka tulakku di siala akka persitu natonggi akka tulakku unang ala belga dia yamu otik ditinggal kamu tong hidup naboy tarpasatami persitu natonggi tu hamuna asa doron nami do son hata di nabatu naman dokon asa siti si gopa gulang-gulang pangarahuna tu songono pe naboy tarpasatami tu hamuna sada mau majalo amateri basado salu na manggoi akka pasu-pasuna ada sebagian kamu, ada om pada tu tulang gunani ari, itu dulu dua menaikkan, asing nak, itu stay dah terkora. Oh lo iya, iya oke. Ada tulang, na burju, na tulang na uli lagu. Gado emang bro. Sa sitong nanian,
diruknya dapat hotai. Natoh dong gak kepangiluan ng karajay. Alay, pasongon na hurokon na kingani, patas-patas do kami na tulakku, do tulakku, songon ida di balangan, songon ida di plastik. Nang sehurok ko raka tulakku, nga dibutok katulangi. Tulang na burju, marpawati rohang tulang nga mereng akka pinoparmon sa luhu. Apus tulakku atete munay. Dalam mertami kamu to mata debata asang dia boy dia kari bersugut untuk taruhon bapa namion iman abu mister dimon asang dia dabo kau japaran naloma bersugutun asa boy taruli papenan nasida tu amuna akan ada yang gani katolakmu huboto hamid tak kasari tahu mana huboto hamid ada tuk songoni majhora tikina akar panaposur bezalu non aka bau pumon sabar mohon tulang, sabar mau tulang, majalo hami, majako kami, akka pinopar ni Nabi Mustad Dimon. Tung songonop pinang nabu terbak kami, songon banium nami, ima songon ukahobung, gabi jala horas ma, dihita sa luhuk na, ima siroron nami tuhamuna, tulang nami, dohok na tulang nami. Mau dati? Gabi jala horas. Tajala. Duduk di tulang pakai boras piring itu di sedang berhabangan. Iya. Jadi songonima di punguan namar habuk ni roha. Raja Nyamang Bolu mengatung las rohanami ibe kamu di bagas sadarion. Sude tutu bagi duan nami non ijalo hamu do jala denggat do ipatu pahamu. Lapar jolo taringo lembanak kaningan may patu pahamu betu hami. Tulang muna marga badang. Tamyang nami tutuhan tujulan niya yon. Agiya manyan nung ibayar. Ningu galar hamu lembamu tuhami tulang muna. Do masyak kamu sudi ng akabada ba siyal do patsayton ni dagi tujulan niya yon. Matatulang. Lam tutabana ma rejek kidu hamuna, lam tutabana ma dihajol maun. Wala tunga kapatsahitan say taldos may sa pamatang muna so pamatuan muna. Nang songoninak kaningan ringgis teo suara na ipatupa muna ima hamis kahobong di lain namyon nung atong lasrohan nami. Ang giya manyan di tayo tuwat tamyang nami. Lam tu tinggil na matuhan manangyak mabigitan yang nami asa lam tu tabana hamoran hagabeyon isudeo paparan namyon. Jalan nung itarok kamu nung tataruan ng non lain namyon tinga na pagsatokinan ni Panginoon nami sada marohamuna. Songot dia pe bola ni situ hukoni molo dos doroha hatu dei alai oti situ honi molo dang dos roha bada do junna naro pesan nami tuhamuna bere nami sa luhut na pahapun nami molo na matkira pe hamu sugot unang makoli yakim mahamuna isa na burju mga leat tunatuana iko patupan ni tuhat do lipat gadde siani unang makoli Maulati matulang. Songonima pesan nami tuhamu sa luhut na paparan nami. Maulati ma. Jalangan mga sa lasrohan ka pamuruan namin ng soni kawirin na ako. Bahay magundang na ako partisi.
Padang Pasatan, di Padang Pasatan. Jadi soal ini mak, asal tanda juta dulu dia muna hulolo nami, situ orang raja nami, sesudah dosi rata, Roma muamang. Itu nak tulang, dok ditolak ku salihuna, di akala ulon nauli ulon nadengkat di ulon di permateni permodeng di bapak nami di bapak setikon, omma soba ni hum nami. Do pabahoni ulas tohonan na pinasahak muna natulak ko. Tungotik beso tahun urang supujion. Ale marlas ni roha manatulak ko majaloon. Bulosong kami akaparagil ngo muna dang nasiulo kulit kami manang nasiulo tuis. Bulot tuhulit be akan natulang to ka ari ning ro. Tong no bere ngo muna pakaron ni. Alay bulutuis, polis do, martus ni Roiba, maradopon ak karaja ni tulang niba. Tusaw ni ba karaja ko, nabuta po sa tami, adong doha tadi na batu madakon, sititi sigopado, ulang pangaraw na. Tusaw na pinabuta sa tami sa panimunami tuha muna, do pa bahoni ni ulus tuha muna, amata di batama, namanggohi di hami, do dihitan marhululo, akka pasu-pasuna. Matutu. Ama? Amang na malo namin. At sa tinawin ng wiltiyo binato panuhatan. Bahay si tiyo tuho na das padong tuwa sa hatan. Sorry ma, dia muna parhalado di huria nami. Roma mamang atau kamu mah sungguh dia mana bertuak ni bapa nami di bawah setikyon. Buha dia muna suhu bolon. Buha dia suhu bolon. Adong dobe nanay sipasa atong muna so akahada tua betul. Mau nanti mah di kawalan huria nami. Atau tok manukun dia kaulang dari bawah setikon terus marhat tadi masih kok di sini teh kan udah hari percara itu sebut kita dulu ada yang surat masih kok boleh negara kami Abu Beta Buka ya masalah horas jadi sama lima di hamuna suhu bolon mereka si hota naik patarot tama damang natahawalong yon tulinganan peradianan persatu kinani. Nari dok nabi di sinon 12 bolon asa toto di bagasan kelas niroa ita di bagasan do angkatan angka pasahaton damang natahulong yon tuinganan peradianan persatu kinani alani ima tapuka maulauton jumulo hita bariti bariti maita nomor 100 anak usia so nang naik di surga so nang naik bagasan kuarnia mado anak doakan di porbadia amin sayang giat made bata mual minasa pakirimon mangalion apul-apul na sumuru tuhita sa dukupna saunari saat rudi salining ni lelingna kamu ada kadongan na hinaholongan di bagasan hapor siya do
Tapai maima Yesus Kristus Tuhan tak. Bawon na do daging talaga neon. Gabetos o daging nasa ngapi. Di bagasan pakirimon, di pakirimon non. Tataruhong masaunari dong anta si gabongon tukudian. Asa disi iman na maladian di bagasan dami. Wai maro Tuhan laho pareheon akan alane martang yang mahita. Ane debata amanami. Odo na panguluan halak na mati. Rongani ma si gabongon. Porsedo dihaeon ni anakmu. Jana makiring go ibana dihangoduan na manotong. Badua ma ibana siyan san hutraten ni dosa. Asa ditiki haeon ni. Pasinohot ibana di bagasan hagul yamu. Mahita Yesus Kristus anakmu Tuhan nami di bata. Nama nguru jana marwaso rapun. Di bagasan hasa daun ni dong di porbadia. Sahat rodi sadeling di leleng tanah. Perbutin semarite. Kamu ada kadongan, kamu dongan mardongan tangiang. Tahun hari tapamu bakma dongan tahun tuinganan dapat tinggi. Asam baradian ibana dihangoduan nama notomi. Porseado hita di Kristus naung mate kumokok pita. Jalan naung hehe. Nau pasahatul hangoduan na ibaru tu akan aku seya. Asa tamaja na politi bana gomot. Hangoduan nama notomi. Tapi semua ibanan marhide aik nadari. Aduskan non. Amin. Romaho ale akan suruh-suruan. Romaho akan abadia. Tomu-tomu jala udur homadongan nami si kabongon. Tudolo ni Kristus Tuhan nami. Amin. Saya dijakon Kristus singaho. Ay ibana daw na majungho. Saya anggiat ma aka sunusunuan magwan jala mangiring-irik ko. Sahat tu akwan di sila Abraham. Amin. Tuhan leon ma paradianan naman ito. Jala saya anggiat ma hatiuromu madongani ibana. Amin. Aleho kabong siyang mahosyan hami, borhat mahosyan hutam, jala bongot mahotuhutan na badiyay, ima huta Jerusalem na manotong. Tinggal homa rura partang isanon, jala hanas koma, tanong na pinabagabagabi sa hatrodi sa lilin ni Lelema. Marite hita alaw sa tabi. Marite hita nomor 352. Oh tuaku tabuau. Kamu nggak bertanya nanti.
Nahinaholongan di dok Tuhan ta Yesus do si tuturo na huro ko Tuhamu dang nagabe emei mono somadebu hutano jalam hate dung pemate asa gudang parbuena saunari nuai tapasaha madongat taon tu inganan peredianan na songon Kristus nang tua tu hamatean dungi hehe di bagasan hamuliaon songon nima dongat taon pahehona tuhanguluan nama notomi martangi ang manita ale debatan namar huaso jala para siroha di bagasatangam mudo hanguluan nang hamatiani posad diri do na madjo dongan namion mula tua depanmu di bagasad do ni roha nuaing pihak konon nami ma pamatang ni donga tanomanon alay di bagasad pakirimon nagok upay mahami do haheheon na songon Kristus nang perjulo hehe siya tonga ni akana mate atong say asima roham di ibana leho ale Tuhan jalajak ko maibana diapwamu marhite Kristus Tuhan nami ale Tuhan Yesus Kristus hosad diri non nunga bongot tuhabagasan halomon ni hamatean tertanom jala hehe di ari patuduhon upang idohami perbediai mata nomanon asa dongan nami sikabongon husetok kami dison hehe rapon hojala mangolu di bagasan hamuliamu rodi saleleng ni leleng na Mari dihita langsung kita masuk mah. Mari dihita nomor 3 ay parlape lape Sebuah lagu sana juga. Teng. Non bencong sana. Kelep dulu situ lah. Teng. Unang sampai di mana Isa? Salah masuk. Manahan. Kan Isa. Bajian. Dan orang gajah tadi toko dah. Orang gajah lu tadi lu. Ya, terus. Lengit. Lagi. Dia tadi awal. Lebar tadi gua guys. Oke, Sir. Lagi gua. Ya, Sir. Geser so. Ulang, belakang. Go. Oke. Geser so. Ayo, dulu, Pak. Ulang. Oke. Bagaimana? Bagaimana, Jo? Sebenarnya Jo. Ulang, Jo. Kasamu Jo. Pemilihan ini udah berjul. Ano pepepinamu? Nunga tardili ho jala nunga mangulahi tubuh ho. Say aik dohot siya tod di porbadia. Halas son mapaskan ni Tuhani rodi sa leleng ni leleng na. Amen. Sayang giat mahinadenggan naong suan sa leleng dingulung kita noon marbungaram maho songon husus ni bungaon. Amen. Aleho kabong si Hotang nunga ditinggal hoko tanoon nunga ditadikon ho jabu ni natorasmu mangolu maho onla nyo di jabu ni amat tadi bata Aleho kabong si Hotang na hinaholongan. Marhite-hite mabuhat tadda hamonangan ni Kristus. Sa ibongot maho tuhangoluan na manotong.
Di bagasan guarni ama dohot anak dohot ton di Purbadia. Tangan masih bebas sekali itu. Bye-bye. Ada sakuli. Tutup. Sakuli tayo sa dunia. Geser kamu. Dada pung gitu. Dada pung. Terus baik, itu pungnya. Maisa.